Ukhulgi New Haven the Kongjang Sang Sin Batangkul Kunjasang AR na Saina Kanduna Tan Kai Kre Aso Apan Yaure Hade. Ukhul District ki New Haven Bilas the Assam Rifles ki outpost Hangdorapabu Katholong the Kathong Katamnau Long Amasung Katho Women Coordination Committee na Kana Yaning the Bapongdok Pagaloinana Atuba Matam the Kolasidagi Assam Rifles Parsen Sing Handoki Katabani Haina Tangkul Kunjasing the New Haven Kulda Kongjang Sang Silangai Cherakta Ngasi Nipu Suba Assam Rifles ki Kangbu Amana Kongjang Sang Siliba New Haven ki Kunjasing Tear Gas Kaptuna Tan Kaibaga Loinana Sai na Kanduna fudakhre AR ki action Duda Katho Katamnau Long Mahiroi Lukki President Mathotmi Kasar Soktuna Laikana Kre Haide Mapamasida Assam Rifles ki outpost Sama Thamjilakli Basi Mangzongdana Khulge Amade Marilena Village Authority Dagi Ayaba Laudana Narol da Thamjilaki Bani Hairaduna Lupsing Asina Kongjang Sang Silaki Bani Loinana New Haven the Ladiba Assam Rifles ki Parson Sing Kudakta Mapamasitagi Handoki Gadabani Haina demand Taure Ngasigi AR ki action Aduda Nomai Power Blank Prayer Tauduna Kongjang Sang Siliba Kunjasing Tan Kaina Bahonake AR ki action Aduda Kunjaki Asopa Nang Lahade Panbayabadi New Haven the Assam Rifles ki temporary outpost Thamjilakli Mapamase Sokbau Village ki jurisdiction Manung the Labane Maramas Namari Lenaba Authority Kunjasing ki Ayaba Hana Laudana Kudakta AR ki Parson Sing Thajilaktuna Makogi outpost Ama Thamjilakpasi Yabang Amloy Zataragliba Thong Si Manipur Village Authorities in Hill Area Act 1956 ki Mayoptani Haide Ek Amadi Logi Wamada Kulgi jurisdiction Manung da Lansilakpasi Local administration da Haktengna na threat Torokpani Village Authority ki Maikadagi occasion Kiada Mapamasitagi Assam Rifles Hongdo Kinaba Kanganduna Lakpane Adubu Wafamasi Tawaidabasi Laibak Tibane Maramasina Makatana Palm the Todok Torokpata Badi Madugi Apapata Pumba New Haven the Ladiba Assam Rifles ki Parson Singla Pujagada Bani Haina Supong Doraklake Naha Singbu Hingsagi Thawong Dagi Labna Lehanaba Village Authority Amadi CSO Singna Wakal Tahan Si Haina Manipur Police na Pongdora Kre Inkalagliba Naha Singbu Hingsagi Thawong Sing Sathadanaba Village Authority Amadi Civil Society Organization CSO na Wakal Tahanaba Wapam Security Force ki Maike Dagi Thamlakle Security Force ki Maike Dagi Ukhul District ki Village Authority Sing Amadi CSO Singna Inkalagliba Naha Singbu Hingsagi Thawongdagi Labna Lehanaba Amadi Thangnaba District Sing the Hingsagi Thabak Sing Sathahandanaba Wakal Tahanbagi Thabak Sathanaba Khangan Kre Kangpokpi District ki Loibol Khulenda Miyoi Ahom Hat Karbamatung Security Force na combing operation Sathabaga Loinana Mathaki Wapamasi Thamkibane Scotland da Handak the Hingsagi Thawdok Thokraw Matung Haukiba Thangja Namita Ukhul District ki Litan Mahadev Amasung Sina Kaithagi Akoiba Mafam Sing Amadi Tangkhol Nagana Namna Khundaba Highway area sing the Hokiba Tangja Namita combing operation Sathakibane Haidaba Ukhul District ki Manuk Janba Mafam Sing Asi Kuki na majority Oina Khundariba Kangpokpi District ka Taina na Ladiba Mafam Sing ni Haina Police na Thadorokpa Serol Amada Haide Police ki Serol Sinamakata Arduna Hokiba Irai Namita Kangpokpi District ki Loibol Khulenda Nupi ama yauna miyoi ahum hat kiba thodok matung pak sannathi humbagi thabasi chatharakpane community animak na khundariba khulsing the security force na patrolling lap na satpaga loinana bunker na singboleramba sing thugaibagi thabak su chathari haidi haribu mafam sing asida pamdaba thodok sing thoktanaba amadi anti social elements sing takthoknaba security force na local liba thorang sing asida Village Authority Sing Amadi Civil Society Organization Sing Naso Mapung Phara Mateng Piba Mathau Tai Amadi Makhoi Makhoigi Inkhalak Leba Naha Sing Atopa Mafam Sing the Sangsinduna Hingsagi Thawong Sing Sathadanaba Village Authority Amadi CSO Sing the Wakal Tahanbagi Thabak Sing Lokhatpina Basu Police ki Maike Dagi Apel Taurakle Lup Tara Marigi Rally Hayeng Ayuk Pung Tara Dagi Tidim Ground Dagi Haugadawri Lup Tara Marina Sinduna Hayeng Pang Thokadawriba Ireibak Manipur Kanba Miyamgi Taksin Khongset No NRC No Census Hayeng Ayuk Pung Tara Tabadagi Imphal West ki Tidim Ground Dagi Haunaba Siam Saba Loikre Rally Asi Tidim Ground Dagi Hauduna Thau Ground da Panthungpham Oiduna Miyamgi Mifam Amasu Pangthokane Mifam Adada Lup Tara Marigi Chairman Jumnamsa Dilip Kumar Amadi Khonang Thaba University ki Vice Chancellor Professor Naurem Joy Kumar na Presidium member Oina Saruk Yagane Rally Asida Miyam Kumna Saruk Yabinaba Lup Tara Marigi Maikaidagi Apil Taurakle DGP na Kangpokpi da Satuna Mafam Adugi Security ki Phibam Yengsanbaga Loinana CSO Singasu Unakhre Haide
Manipur gi nauna DGP oiraba Mukesh Singh ngasi Kangpokpi district chatuna mafam adugi security gi phibam yengsenbaga loinana civil society organization CSO singilu singba singasu unaduna wari sanakhre. DGP Mukesh Singh na ngasi Kangpokpi district police officers sing Central Reserve Police Force CRPF ki personnel sing mathang unaduna security gi phibam review tawkhibaga loinana Kuki gi civil society organization singilu singba singasu unaduna wari sanakhe. Manipur gi oina khwaidagi sensitive oiba district ama oiriba Kangpokpi da state ki makuk thongba police officer asina masamak satuna mafam adugi law and order gi phibam sing yengsin khibane. DGP Mukesh Singh bu Kangpokpi ki SP Kuki NP Manipur Kim community leaders singna traditional sal khudol tamduna mahakpu taramna okay. DGP ki khongsat aduda additional director general of police law and order Lari Dorji amade atay makuk thongba police officer sing loina ke. Manipur police na mafam aduga law and order ngak na bo honabada mari lena ba stakeholders singa khusamnaduna local liba thabok singbu DGP na thagat pa phongdo ke. Khongsada da Kuki NP Manipur gi maikai de ki Manipur thok liba conflict asiga mari lenana sena ahum panba memorandum ama DGP da pisin ke maroina security miyam gi punsi ngak senbagi miyam gi thajaba hanjilakna bagi law and order ngak pada misang mikhai naibana singbagi wafam memorandum andu da yaure. DGP na share lawduna pangthokiba security review mi phamadu da DGP training Lunsai Kibjen Kangpokpi SP Rahul Gupta amadi atai police ke makok thongba officer sing sarugya ke. Mifamadu da maruina security gi ladiba phibam amadi operational preparedness ki matang da khubna khana khe khongsara dugi saro amoina Kangpokpi da deploy tawriba CRPF ki officer singa su unaduna ladiba security ki phibam gi matang da wari sana khe haide. CLP lusingba ke Mega Chandra nalengak ta wahang pareng hanglakle. CLP lusingba kaisa Mega Chandra nalengak ta wahang pareng ama hangladuna masigi pakumpi na bataksilakle. CLP lusingba ke Mega Chandra na social media da thagalakpa post amada Manipur lengak ta hanglakiba wahang singa dudi sahi ahom helaba Manipur gi irang asi karigi ngasi phawba loisandana thamlibano. Misam kaya harhan khigadauri kaya na phahan khigadauri aduga misam kaya na thiba khangdana lehan khigadauri ngasi phawba thiba khangdana leiriba misam sing phangna balengakna sapchaba karamba thorang lokhalabage awaba phibam amada hojik phawba IDP sing lising kaya relief camp sing da lehanduna thamliba se karigino Manipur da thokliba crisis asigi daita Manipur lengakna pugadabane habase lengakna yajagadabane misam yam hatpa phakibagi thodok sing karige akagnaba matamgi manungda thigatuna asumba puthokpa ngamdrebano community marakta aki tujungbana pik thalliba matam asida mataw karamna lengakna Manipur da mahausa gi phibam da hanjalakle haina phongdok libano Manipur miyam gi kholaw kayam koina ta senadana laikhigadawre community gi marakta thajanaba amohana poraknaba chapchaba karamba khongthang lokhalibage haiba wahang sing hangladuna masigi pakhum lengakna pigadabani haina su taksilakle. Thobal da NIA special court ama hayeng hangdoklagani haide. Thobal district ki khangabok talaiba district court complex da National Investigation Agency NIA gi exclusive special court ama hayeng Chief Minister Yumnam Khemchan amasung High Court of Manipur ki Chief Justice M Sundar anina hangdoklagani. Anti-terror agency asina thigatpagi thabak chathariba case sing matam chana handling tawba ngamnaba pandamda central government ki mijang makhada Manipur ki government ki law and legislative department amasung High Court Manipur anina khusamnaduna special court asiling khanaba thorang lokhalakpane. NIA ki special court asina status ki mafam punamak consengani haina Ministry of Home Affairs na thorakpo notification amada haide. National Investigation Agency Act 2008 34 of 2008 ki section 11 ki makhada NIA na local liba case sing matam chana loisanba ngamnaba central government na NIA ki special court adu linkhatnaba thorang lokhalakpane. Court asigi office khambok to leiba Thobal district court complex ki annex court building ki ahum saba floor da oigane. Manipur High Court ki Chief Justice amasung Manipur lengaka khanaraba matung NIA Act asigi section 11 ki subsection 1 ki makhada agency asina thigatliba case sing matam chana trial zathanaba tangai fadana Manipur da NIA ki court ama hangdokpa mathau tarakpadagi Thobal da court asi hangdokadabane. Hayeng nungthil pung ani tabada pangthokadaba anoba NIA ki special court hangdokpa ki thoramada da Chief Minister Yumnam Khemchan High Court of Manipur ki Chief Justice M Sundar Home amasung Yas Minister Govinas Kon Thaujam High Court of Manipur ki Justice Ahantem Bimol Justice Aribam Guneshwar Sharma
Outer Manipur Parliamentary Constituency की लोक सभा के MP Alfred Kangam S. Arthur Kangabo Kendra के MLA Suja Kumar Okram Chief Secretary Punit Kumar Goel amasung Principal Secretary Law Arun Kumar Sinha President Member Singh Oina Saruk Yagan Haide Driver Furakpa Haksin Lawi Hane Association of Pungdorakre Haukiba Junmari ki Nongalamdai Pung Anitapa Matamda Nongpok Semai Police Station Konba Sikong Thong Thabi Dagi Singamayom Saphenudin Bu Sakangdaba Sina Yaripok Thong Kongda Minuksi Laitana Tamtina Purakiba Tawongbo Ima Imoino Musung Pioneer Diesel Auto Iris Honor and Drivers Association Sikong Sekmaige Maikai dagi Haksina Laubaga Loina Nungaitaba Pongdorakle Association Asiki Maikai dagi Tadroko Serolamada Hinung Tilti Dana Miam Seba Taudiba Driver da Maram Zadana Purokagi Tawong Matunda Amuhana Taubigano Soktuna Ladybagi Sapinudin gi Pibamasi Association gi Maikai dagi Hangbasa Lubaga Loina Ngamzavamateng Karapang Krahana Sero Sinamaka Tarakle Sugi signatory Makada Lebelup Ama Oina KNF ki Kadar Kudemak Masama Sagi designated KM Singda Adumakleng than a lady Hana KNF na Pongdorakre Kangpokpi District ki Loibol Kulen the Mio Mahat Kibamade Yum Taret Main Takiba Todo Adu Kuki National Front KNF na Satabane Hana Maral Sira Kiba Wapam Front Asina Kana Yaning the Pongdorakle Loinana Sugi signatory Makada Leba Lup Ama Oina KNF ki Kadar Kudemak Masama Sagi designated KM Singda Adumakleng than a lady Harakle KNF na Thadro Puserola Mother Labak Tiba Todo Aduga Lopasiga Karigum Hiram Amata the Marilena de KNF na Isaki E Purup the Landasa Tagabanate Isagi E Purup the Hingsaki Tong Sataba organization Ama Oinamiam the Uhanabo Honorable Labak Tibane Amadi Masimak Todo Adu Kanana Satabano Haiba Sengba Losenaba Miam the Utjabani Haidi Loibol Kulen gi misama hom hat khiba made lanthum sing ama ta satha khiba thawong lop asina kanamo ongda condemn tawe sugi secretary makha da leibol lop ama oina KNF ki kadar khudemak masama sagi designated KM singda aduma kleng dana leire maramasna mari lenaba civil society organization sing amadi politicians sing loinana media ki sunaw singna sengba sumba mamutana khanglaba matung wangang biyo amadi paw phongbiyo aranbu paw sandokpa peace stability amadi public confidence da sauna akaiba pili hana suphongdorakle loinana laibol khulen gi laikhitraba khunja ahung gi imung manung gi awabada su KNF na sarug yare hana suphongdorakle